amtang haibiro ai ningthem koi Hussein su koi aseng badi Hussein koi aduga mayam na ningthem ko bu su yawi aseng bai mai pa na thon badi ningthem Hussein koi bai se Hussein Muhammad Hussein yes ojadi karai karam lam dagi ai Moirang Kokta Moirang Kendra Kokta dagi ni oja hoje ki irang se khangna hoy meitei ga kuki ki karak sida muslim budi yaude hoi adoi tar bu ayamba jikan ge muslim na mating pangaga chinggi kuki mayam gi pot su holi ko pot holi mating pangi adubu levi ba ichin naw meitei sing nadi muslim da awaba natragana auto da pot puri ba mayam se loi na ching thar mei thadok ki haba ko ado ojana amtang haibiro hojik ki imphal gi se levi ba muslim ichin naw na sigi irang marakta mating pangaga kai wakhan lege masi seng harakanda aikoi leitaba oja khoiga aidi mitaiga aidi oja kho kuki ga hekta hairasi ko aidi khanaba aidi nungaina daba sugumba hanaba sunaba sida koi da yam wai khoi leitalaba lairaba khoi da seng harakanda nongmagi chara talaga chaba khoi se oja seng harakanda hana lising tanwa ngamamdo hujik si changwa tan manate changwa tan mangamdre oja seng harakanda khoi yam wai sengna adu akhoi ya pamba sidi sengna nusina na sar khoi akhoi punna hana gumna leimina buduni akhoi na pamjari si sar sengna oja meitei sing na budi hoi muslim sing na mating pang ba se ogumba mei thabi adu tawi hoi sing na kai silige akhoi da kuki sing na ngasi phauda akai ba kari shu taude oja kari shu taude aidi sima auto sima mai thare ai auto driver ni adu auto sima mai thare natraga auto driver ma phure natraga adu tore haiba kari shu leite adu ngasi maksi aidi ngarang nupi amana aibu chamu khongdagi aidi kainoda mayang langjing jase haina nekpi bane adu mayang langjing helaba a kainoda kaithen manbi yogodoraba adu fobudasu mana haye hojik shu ja koi thaj daga hangbiu sengna adu yodri bra haru yodri adum haire adu kibudagi aina has adu di aina hange haina waidi dukan gi misingda hange adu da aishidi kaithen manbi yogodore da koi hallaga amuk sakro aduga aidi mayang langjing dagi hekta nakanda lambi ama somda satpani left side ta somde helakpada left side ta satpani aduda chumna straight ta sakro adu ma haibalam du yogani haina aduda satpadagi oja sengna harakanda aina yograbra yodri adum hairaga pung mapan tara taba adu khara aswaida mi khara tinma bazar masa ama leirame aduda aina hange aduda khorkhulni sidi nakhoina mana nupisin haibalam sidi ngasi gi oiroi somda chalo haina makoi nambi takbi rakpani oja aduga sida lakpani hoi khangna kangpupi sida changrakpani haba natte oja ai makhoina taglakpa lambi se oja kanana takrak aidi kainoda mayang langjing dagi somda haijallo haina hair taglakpa mising je sina taglakpa si oja highway sugnat natte baja highway ani sidi ai khangi dina oja ko adu de phare oja marang ne phari bese mani oja marang ne phari bese adu acha thakti dum ai oja ai pi oja pi ado itare bin ngasi khoina interview lo cha kai sunate khoina pamjabidi hoi idauna imphal set pakanda hoi kuki singi wakhalol kuki singna kramaina mibu hoi lanaibu khut hekta sukti haibise kai paudam pibi gini sakali ba birin manakta ai jage seng harakanda ahoigi ai panganga koki ga taunaba nate adu meitei ga taunaba ni meitei asidasu kannang mi ama phone ngang ba udri seng harakanda kwa pijari magi asapot piri magi everything magi dagaro ibo khudimuk mangonda piri ba seng harakanda aide ante ai budi tongan thamaseba aidi irang si yaudabnina do irang taunariba hanare bas nupi asidi karegumba pressure am ho pide habase sengna ai samak na haijagani sengna ai kai hainin balege adu ai hairi huji haije je simak ne ai hainin isi oja sengna harakanda koi chalui ai isaga chalaga sumai tawi aidi pangani adubu oja hoiga oja koi meitei ga koki gani taunari si adubu koki singduna di hariba ai ga jaminariba ai ge isi haiba tare
masida haidi magi darkar oiba khudingmak kwadagi chaktagi chadagi karidagi magi ek darkar oiba khudingmak haidi piraga yamna ikhoibu haidi phajana thamaga thabire I haina haiba pau se oja ai soidana tamjagani oja lata yumnakti ai la samne laisamne mari kadai degi samajin sekmaijin ao acha imana ngarang changra ise jaga se leiriba kangpopi ni hai khangbro imana khangde ao pare ngarang de nungdang du li banina lek padu da ima kam to ya cha acha thakpa kamai na pijege leiriba ima ben khoi gi di mera pai bi hai mite gi cha do pije se acha chu pije ye fazala tawiye haina to bi ko ado imana hojiki irang sida kuki ga mite gi yengthina bagi iram dam sida leiriba imana kuki gi lamda leirak pasida wakhan kai lege ki ba pokra kamhaina to rakni hai bi kai wakhan lege ai akiba pokte ba ko pokte ya ba pokchai ha ba ado phare ima khoi se leiriba sarkar hojiki paliba birinda pau se kai hainge imana am ta haini mana tawriba mawong je akhoi di yadaning de adana lan matam da su mamana kana karima ta su wahem ta su haide adu mana tumina lay adu gitu matakta mana Narendra Modi na thola ka dan sigi matang da wa mate mangang da tumina le thok pate akhoi tu janing de aduna amisha thola mate ma karimat hairam de ma asiba jum da sanga ga ma pesa piram maga ma thoki adu adma thola ba tangra ba matung da amuk hena ma thola madagi irang ke hogi aduga biren mazu karimata wahe mata haidana mara tumina lebate akhoju yadani ke adudi khoi gi karak sida leiriba ichinau kuki ga mitei gi karak sida afaba purak pa se kana ge khut lei biren ne koi ma pau dam se kai kining ge khabar da ado birena wanga pa matam tv da wanga pa matam da akhoi mana wangang ba de akhoi chuta taning de ma akhoi na chuya ya de ma na tali ka sidi yamna akhoi bu singda bani mana adu mana tarpa mana nga pa wangang changang akhoi taning de tv masa uba phawa akhoi ma bu akhoi na hatuk ni ba ma po adu mana tali bale cha je akhoi pamte si hara ka ilusion jara phare ma mera pai bi sa leiri bai khoi su mera pai bi ne phomi se khet ba kai u ba phangge imana kuki singi mera pai bi se kain pa khena de moina ngarang akhoi la ko matam da moina phajana welcome to bi ba se aina mo khoi bo thagali let this be a testament and let this be a foolproof that Kuki-Zo communities are not communal like any other communities. And we would like to urge the state government to take cognizance of this goodwill gesture by releasing 2 of our fellow brethren who had crossed the buffer zone yesterday at around 10 p.m. Now we would like to urge the center government and the state as well as instruct the state that as long as the Kuki-Zo breathe, as long as the Kuki-Zo have blood in their veins, will strive for our land along with maintaining our decorum. And this is our goodwill gesture that
the innocent and the bystanders should not be harmed. There should be a reciprocity on part of the state government. There should be a reciprocity on part of Biren Singh's government. And the brunt should not be on the civilian. We have seen so many video clips that emerges on the internet whereby innocent Kuki, Zhou are dragged on the road, mutilated, beaten. But we are not going to restore to that standard. We are going to maintain our standard. We are going to move, demand our political aspiration in a most democratic form. And this is one of a message that we would like to give to our Valley brethren. And for the central government to stop giving instructions or giving goodies to a deluded state administrator. Birenji, you have crossed the line. Let this stop. We have crossed the line, we have to stop. As we have given interview by them, they should be our ambassador of goodwill messages to Imphal. And we want that reciprocity. Wars are fought on the battlefield. Wars are fought between soldiers with arms, not with civilians. If you are courage enough, fight with the man with arms, not with the innocent civilians, where you ambush them on the way. So we would like to appeal to Biren Singh and the MP Sana Zauba and to all the elected representatives of the valley that enough is enough. Today the Committee on Tribal Unity, Southern Hills, on behalf of all the communities of Kampong district, would like to initiate a good resolution to the majoritarian meitei communities at Imphal. Last night, 2 students of Imphal Valley has been crossing the buffer zone at around 10 p.m. And today, on behalf of all the committee as well as the community of the Kukijo peoples within Southern Hills, send over the 2 innocent students to the 22 AR as well as the Kampong district police with safe and sound.